Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. Hello, Díomh, Trónónama, fád arás chuig Gaeilge Weekly, fád sa chuig, níl clóamanis ceannagrán in bhfuilmuid. Céad sa fédó, beidir hátar sin. Céad sa fédó, céad sa féd trí. Míle buchas as a bheith ag sónal isteach. Tásúil am gol an tachtan nó fiú an deirseachtain ag dul go má libse. Agus fása chuig an tagrán dearnach i mbliana de Gaeilge Weekly. So, mar sóildíomh, más rud é gomín si bhgéisteacht go minic ar an seo. No, más rud é gúil si bhgéisteacht den is de cúpla bliana nús ar aonos. Bím teag tógáil te go ná gásos I rit na bliana. Ceann I lor an taraí ar feadh caicís trí seachtain thart ar miúil mí lunas ar brethans ar rialaíar. Cén bhí bhfuil méid tógáil me léchan de sira agus cén bhí bhfuil méid dul ras go héireann ar feadh cúpla seachtain or ag dul thar lear. Táigean agus an sin freisin bím sig tógáil thart ar trí seachtain nó ceir seachtain sir ag dearan na bliana nó deag ná actually ag tús na bliana thart ar mí anar. Ach an mbliana tá an tonna é thógáil beag an níos luha. So an áit, agran na churmach an tachtan seogan, an tachtan níos sin, seachtain na nula Christmas special, New Year special, agus gach me sin, ní bhaid éonar dé teachtamach an chuid geilge an bblion, 2025, ach an sin baimidir ras an chéad seachtain 2000 is a bheith sé. Thart ar an 8 mí anar ní mé céad fan géad cínse catnatá an chéadín den bhliain nua. Ach tús na bliana, tús 2026 baimidir ras le agrán nua. Ach seo an cheann dearnach I mbliana. De Gaeilge Weekly ach ar nói bín cúpla bonus episodes, cúpla agran sa bhreis I gcónaí ag dul sús hall ar Patreon le haid buil Learn Irish Online agus buil Gaeilge Weekly sa má tutu I géirí éisteacht leis na episódí sin agus early access a bheith agat ar Gaeilge Weekly check patreon.com/Learn Irish Online agus is féidir le tús a chur le tríal Céadaoin hall an sin. Ach, le hainne agus agran tearna go bliana. Tá mé gur sais recap dhéanamh den bblion agus is dócha tá mé gur recap dhéanamh I gúpla bailach éagsúla. Ar dús ar nói recap dhéanamh máidir le Gaeilge Weekly, máidir le Learn Irish Online, recap dhéanamh ó thaobh percentage freisin agus me héal hain, recap dhéanamh máidir leis an gceola ar mé géisteacht leis agus tá an dul trí cúpla rud máidir le mo Spotify Unwrapped, or Spotify Wrapped, Unwrapped ceapan sin an tanam atá air. Agus cúpla rud eile, cúpla rud a thar le máidir leis an nuacht ach ní bhíon mé rilí ag géirí labhart san mar go faoi nuacht ar an seo seo. Agus cúpla rud eile beidir labhar nó ró a hatan go mórlumm I mbliana. Agus just ag denú go mór le dul trí 2025 agus cad tá sé actually scréifh síos agam an seo Gaeilge Weekly 2026 recap ach an nói díobhaid fiú tachanis ar 2026 ach a recap dhéanamh se 2025 2025. Agus stócha ag smaoinú siar ar an mbliana. Ag tús na bliana bhí lán rudaí ar mé gur déanú agus is even am actually thart ar an gcuid sod an bblion. Is even am liste a scríomh amach gena rudaí bhfuil mé gur déanú an bblion se thugan. Agus na haimena tag no fiú ní sprachna agus aimena gcóineach fiú just tá mé géirí dulgadé an áit sin, tá mé láirt faoi dulgadé an áit sin le blianta agus níl sé déantag. No tá mé géirí níos mó ama a chathú ag déanón rud só nó ag déanú ran seo. Ar nó I bín, sprachna hís an sin freisin madra le ócé. Tá mé géirí ghfuil an podchail an seo, tá mé géirí ghfuil rudaí le Learn Irish Online an seo, tá mé géirí leat marathon a dhéanamh san am seo, tá mé géirí 10k dhéanamh san am seo or whatever. Ach, níos mó I me héal, tá mé níos dírithe agus is cumlum really faoi sprochanna agus sprochanna cosúla sin, cosúla an tám seo a dhéanamh I leat marathon nó an level seo a bheith agam I djanga éigen or whatever. Tá mé bhhad níos mó dírithe staach ar agus tá bhhad níos mó sim agam I just
rudí beaga ahrú, níos mód an rud seo dhéanamh, níos lúd an rud seo a dhéanamh, a bheith smaoinú níos mó faoi seo, a bheith déanú beagní níos mó iirecht le seo, in áit just rud ag an dubh agus bán agus success agus failure agus tá sé agat, nó níl sé agat. Agus ceapan gro sé sin agam freisin ag tús na bliana maidir leis na sprochanna a scríb mé amach agus tá siad agam an seo os mo chóir na sprochanna a bhí agam. Ach, freisin níos mó ritna blin tá lán rudí fólamtha I mléana ceapam. Agus tá ag smuoine faoin saoil le meach sacht de friúil inis a gcompráid le blian ó hin. Agus sin rud amháin gan dáis a bhfuil mé ag smuoine faoi go minic an áit, rud dubh agus bán agus caiith mé seo dhéanamh, nó ní mé chun é seo dhéanamh, just beidir beag níos mód an rud sin, beag níos mód an rud sin, cin fád nach churach fá gotí an áit sin i gcónaí sais a lán brú a chur orm héin agus caithí tú dúrasteach ar an rud seo agus an rud seo ó bháin. So, tá an lista seo os mo chóir scríb mé is tócha mí na nula ganúirí nó mianar I mléana. Agus tá neart rud é scríb sí sam an óir dhearnach ar am ag féchan tar lista seo. Ceapan bhí sé actually nuair bhí méid tafaidú an fudcréile I mí mehvig Jeremy mehib sais dúrach ar an buinte leathbhealach, leathbhealach tríd an bhlín. Bhí méid féchan sír, constatá ag éirí le maidir leis na sprochanna nó na smuointí seo nó an lista seo. Agus a gcódaíon ar scríbn na rudí seo amach, níl sé le tá hin gach ceann in rudí seo a dhéanamh. Ach bhí sé just chun beagnaí dul chun cían a dhéanamh agus níos mó interactions bheagan leis na rudí seo. Sa sé, mar hampla an chéad rud sin an hidálaise agus I mléana agus freisin in nuirí tá mégus bhí méid fólam na hidálaise. Agus tá scríb síosam seo neart chhlaachta a dhéanamh ar an hidálas agus cúpla thuras a dhéanamh go dtí an hidal. Ná ní arna méid cúpla thuras go dtí an hidal ach rinne méid caicís san hidal. I mí mórta agus bhuiid mé soir taithna bheas sin agus an simúil chun dul láit ag an eile úsáid a bhaint as an teanga a chéad ó rilí san idal bhí min sin ar leichen de sir le chláán ar bhí mé thart ar séad gach ar nóid tá sé sin an difriúil I gcompráid le ag dul an sin I dhéanaar agus gnásail a bheith ad an sin ar fear gáiseachta níl tú rilí in holiday mode mór an agus ag buint úsáid as an teangas chuidir a deile. So, sás le sin le míú chu nús. No, de bhí be an rá le míú chu nús ní méid té na mór na dála seach. Actually, níos sé sin fear fósta méid déanú ceacht amháin nó go minic gá cheacht in na seachtain agus na ceachtainna sin just bín méid búla le má bhirt bhúnsraí. I dála seo tágam an seo sa bhfuil téanman se a haid caí agus bíon man ag leabhar trfa ó an chléig agus má taín cheisteanna má taín fibanam leis na dálas bín mé chur cheist. Orthú maidil, cín chuig go freidir le mé seo rá nó cad a sprí le seo agus mar sinide. So fósta mé leanráile sin, beidir bhfuil chuid sin passion sin cail se an beagnaín, tá sé simúil sa saoil. I me héal héon mar hampla tá bín méid ré, bín méid fólam na dálaise gcónaí ag déanú iirecht nó a gcónaí ag géirí dul chun chin dhéanú maidir leis an Spáis, bín mé an roiid am a gnó agus tá a cholacht tain agam le leanúint. Tá mé an passionanta faoi Gaeilge Weekly agus Gaeilge Weekly asú agus é dhéanú níos mó. Ach, orintanta just hagan an sa spragu seo banse le rud amháin, so mar hampla faoi láthair, tá mé sais, spragíthe ó thaobh na dálaise de ach ní ró spragíthe maidir le a bheith ri agus le cúpla seachta núsí ra méid ri mór an ach cúpla mí ó hin bhí mé tá mé gafa le bheith ag ri an éis agus tá mé gur ri gach lá agus beidir ní rá mé róchafa leis an budcréile agus mé mé ní mé gur an budcréile dhéanamh Gaeilge Weekly ach na leichen de seo bín mé bouncing out of bed, chun an budcréile dhéanamh ar an dún agus ar mórt. So tá sé simúil an chuí a hagan an fun sin agus an chuí I míon sé freisin. Ach much leis na dála sé níl sam an bhlíonn se thugan na bhfuil mé chun leanúint sin. Tá mé sásta leis an level tá go inis cé níl sé fearfach. Tá mé an córá dhéanamh duine agus tá mé trééis an taithna bhain se is íblam na ceachtainna dhéanamh le mar bhirt rúnsraí. So ceapan go leanhí mé ráach beidir go níon mé pizza níos slú nó ní mé chun
dhéanamh chomh minic ach sásta sin agus sásta go dhearna mé ma thuras agus ground seansa go úsáid agus lean sásta leis an gcuid i dála se tá fólamtha am im lína gan dáta sé bhád níos ar ná mar bhí sé blian ó hin. Stint níos fuide stint i mBéarla, so am níos fuide in éireann am éigen agus bí na mothán sin a go minic thart ar am seo gin bblion an bhblin seogan chaith mé níos máma chahann éireann agus rinne mé sin bhí min sin 7 amháin nó jet lá ceapam thart ar 7 na cásca agus bhí sé sin níos fuide de gan rih sin bhí mé gcónaigh dulráisir fra 2 lá 6 lá an sin a rihan tairí bhí min sin ar fra gá 7 agus bhí mé thusa mé féirsta don chéadúir bhí mé hísa le stóil le gurí ar fá lá nó cho so bhí mé ansásta gra an seans an buganí taistal dhéanú timppel na héireann fiú lá i maiile clí ag tús na bliana le cúpla cara an sin agus bhí mar sin éireann ag deir míorfómh agus ar nóí ag dulráisir fa 7 nó jet lá ag am nullig. So sás le sin sás leis an gcuid sama cha mé éon éireann just ag fécinn inis nó léon rud simil an seo. Níos mó rudaí í dhéanú tíomh mu den feilghilech is sa bhfuil beidir go bhharthaí mé thart ar blian ó hin bhí mé cathú. Although mar chama just a gcónaigh gin a rud céanna just peilghilech ag dul amach leis na lads agus na calnaí eile ón glob peilghilech an seo agus mé gur branchou tá sásta gháil sé sin déanta gom agus fiú rudaí cosú leis na ceachtainna dála se dhéanú an sásta gra maid an rís na chur cúpla múnsir de friúil agus just a bheith cahuama le daoine nachfuil léon buint acu beidir le ma circle nó ma clic an sin an focail clic le ma clic héana agus ma grúpa chóirde héin. Buganí níos mó taistal dhéanú tíbhaiste gen Spáin agus tá sé simú mar scríb me síos trí áitin seo just mar hampla Granada, Córdoba agus Zaragoza agus thuí mé go dtí na háitiste siad ach trí himpeiste bhí thuras churtha an áirithagam chundul go Almería le cara éigen agus dúirt mé tá Granada an meach an bhfuil tú siar chun ihe eile dhéanú agus stoppi mu de Granada ar fe íomháin agus sin an chéad lá eile leanhuiimiid rá go Almería agus rinnemuid sin Zaragoza ní ra mé chun dul agus Zaragoza ach bhí mé géirí dul go Pamplona chun leat marathon dhéanú an sin agus tá Pamplona in aice le Zaragoza agus tá cara agam nó bhí cara agam ina chonaí hús an sin Zaragoza agus tuairt mé leis an féidir an fannach leatsa ar bhaithí agus an deir seachtainna seo deir seachtainna deirnach dumsa sa Spáin nó an deir seachtainna deirnach dumsa sa Spáin im lína tá méid dul go Córdoba ar thuras beag. So lánsásta actually just scríb mé an tríát sin síos mar hampla ní ra mé actually gurí ní ra mé rá tá sé fear hábhaach dumsa inis dul gur Granada, Córdoba, Zaragoza ach actually ba na hátainna sin feice agam less phone time agus sin ceann fear a hábhaach dom scríb síos agam freisin agus ups and downs le sin like tá sé dechar mar intainna bhína géisteach leis an budcréile go minic ba is agah nó seans mag mai is agah gúil mé buganí old school maidir le ní matla a bheith ag buint na mar cúsáideas na mí an thosaitheoirí agus ní matlam a bheith ag déanú rudaí os chóir na scála an tá seansa gom rudaí dhéanú gan an scálan ag léamh leabhar in áit ag léamh e-book ag chur cearnaín ar siúil in áit a bheith ag éisteacht le rud éigean ar Spotify tá mé níos sásta mar sin ach tá sé dechar man tá siad comh-addictive go háiríonn na mí an thosaitheoirí agus fiú le cúpla seachtain nús tá mé tréis tuairt fao deara an chuid ní an chuid is mód an amach an chuid is mód an am nuair bhí mé ag oscailt an fón ní bhí mé ag oscailt an fón ag rá caiith mé seo cai mé seici an ar seo nó caiith mé teachtracht a chur chuig an duine seo tá sé níos mór rudí cosú le just níle sagam tá sé subconscious agus just bí mé ag oscailt an fón ag dul isteach Instagram agus an sin ar thug mé fidear Jesus tá mé inis cuaig nó mé deag ar Instagram
YouTube agus ní léon rud fóm ham nó ní mochiam cumás tócha downtime a town agus tugann sé sus dit seo ón saoil agus ón down nach an sin bhíonn tú cathú numberchama agus bíonn tú ag léomh trochtaí ar rudí de friúil agus rudí uafásacha agus thuirmí uafásacha ó dhaoine agus just sin rud gan daos sa bhliain nua a bhfuil méid géirí dul an lech le sin agus beidir just Déal sam Instagram a bhaint as má fón agus just a bheith stopú go thomláin Instagram agus just a bheith agam ar an laptop onas go mbeidh an rud nó có a dhéanamh madra leis an obair so sin rud gan daos bhfuil méid géirí did níos fearr le sin sa bhliain nua ach ag an am céine tá job má déon tugam chuid smód an bhliain ní rá méid ag chur an idirlíon arsúil ar mar fón go dtí meán léit ag an áidir meánaí thugus meán léit déana mireacht an fón a bheith agam in airplane mode. Mar just níl an idirlíon ag taisláhaim agus ceapam freisin má thosníonn tú an lá leis an idirlíon leis na meán thuisialta leis an dopamín sin bíonn tú ar an hamster wheel an ára fad mar dearfa agus tá tú gcónaigh leir ní smógus bíonn den sin ag dul go handtapí so sás le sin ach could do better mar dearfa ar na report cards Cad le níos mó rásaí tá mé lásás le sin bhí méid ré a bhád níos mó rásaí i Bliana rinne mé an lap marathon a Seville le Mianar agus iní sin lap marathon eile Pamplona i mí methimh ceapam an dhearna méid ceáil thuirta mí mórta ní mé an chuimhnú cean eile an seo Seville i mí Dhearafóver cean eile i mína mí bheán fóver cinátra sin is Seville freisin agus ba méid déanú an fields of Athenry 10k agus bisháile ar lá Stifán freisin so ag tú go mór le sin agus cúpla rud eile an ifig a dhéanú níos fearr an seo agus tá mic níos fearr agus desk níos fearr go an seo inis sa home office agus rudí randomach mar sin ach tá neart rud iscrífa sin síos ag man sin nach nearna mé learn clóghaileach agus the old Irish font níl sé sin déan tugam agus ba sé sin ar an list a ríis gábhils fé sé Cad eile tá scríb síos agam nachhfuil sé agam moped agus conas moped a thomáins a ólam mar bíon landíine gúsáid mopeds an seo is sa bhfuil níos sin fólam hágam agus really tréis beagnaín smuoin a bhar ní mé cín san bhfuil mé géirí é sin a ólam mar just níos sé taslahhaim sa chuid seo sa ma héal Sána agus spa úsát an seo is sa bhfuil rihan riomhrí sé sin go deas mar bíonn sé beagnaín fór an seo ní an ó beagnaín fór agus just a dearra bhí méid smoin ócé tá an sinú sús don gym nó don leisure centre áté gan an seo i mí anargus líar mé agus an sin mí fear mí mórta so is rin mé dearma there agus freisin just muna dhéanaan tú rud aigen sa dearra seans má nach chrá sé róhabhaach dit just láháin ví tú mothú tá mé gurí dul go sáda agus tíomar vineo agus tré tú si sé agus listen muna dhéanaan tú é seans má nach chrá sé róhabhaach sa chéadáit ar éos. Ach, óhíh párs na de lánsáasta leis am líon. I mean, obs an Jones go sa léon den eile. Tá sé anéis go domsa bhein seo budcré le rá gra blin intagam agus thonig mé na háitina seo agus rinne mé na rudí seo agus bhí méid ré agus bhí méid ach, the truth of the matter is a lán leitheanta beidir ní rá mé mo thugmá nó bhí mé beagnaí caiilte nó ag spéine faoi mar hampla muid le bheith ré ag fólam na hedála seo an bhfuil mé an bhfuil mé actually géirí rud a seo dhéanam nó an bhfuil méid déanú an numberchad an rudí seo an bhfuil méid sais burnt out agus go háirthe le mí ó cho nús tá méid déanúireacht chorrumaíocht níos fearr a bheith agam ó thaobh sin agus tá sásta ghfuil chorrumaíocht an chorrumaíocht sin fáite agam agus bhfuil méid ag éirí níos fearr le sin ach is tócha sin rudéil agus segue jazz go dtí rudéil in Bliana tá mis sé cúg lína is fihidís. So chréitní méid sa scóil cén blin. Gabhid sa 8 an sin hui mé ar an ollscoil, chréitní méid sa ollscoil gabhid sa fé dó. Bhí mé sa Spáin ar fear chuid nó blin amháin sin ollscoil. I ní sin
chuí mé go dtí an Spáin ar hádig mé ras an seo go dtí an Spáin chuna bheith mo choní an teogsar nó bhíon chéad bhlín nó gá bhlín de sin bhí sé just cosú le Erasmus rééis bhí sé just ionta go bheith an seo sa Spáin ag buint tat na bheas ag déanú beoch ní bre agus just ag buint tat na bheas a bheith i hir nua agus i ddír nua ag dul chun chií na maidir le mo chuid Spáinise churatnar a chuidí an so a bheith mar slónar fa tamil an sinna sa bhil eistar nua an seo sa bhil agus an sin tréis tamil tréis cúpla bíon míid se le okay ní eistar rilí a town eistar é fós ach níl sé mar an eistar céine tá sé mar an gnáród is just tá mé mo choní sa Spáin agus sin an gnáród agus bhí sin níos mó faoi leanúint agus thos mé leanúint i gabhfuil fé 3 agus bhí sé bhád níos mó an sin i gabhfuil fé 4 agus an pod chréile agus pís le pís ag déanamhaireacht an leanúint asú agus íanú níos mó agus rudí nua chrothú agus an bailbhíocht ar Patreon agus a lán rudaí a dhéanamid le leanúint agus bhí sé gcónaí cai mé é seo dhéanam níos mó snis im líana go háirithe ón saoire Beiidir tá leanúint níos ar an level a bhfuil mé sásta leis agus ar nóid tá mé fós géirí a dhéanú níos mó agus ach ó thaobh an méid daoine géisteach leis an bud creile tá mé sásta leis ó thaobh méid daoine bhfuil ar Patreon agus an puint taitnamh agus úsáid agus tarbhra as ar gcomharsaí agus an Patreon tá mé sásta leis sin agus just tá mé tréis tacha ar faoinse ina dearn mé tá sé ní sé déanta agam nóinúd mar sin tá an leanúint le leanúint agus tá lean planna agam fós le leanúint ach just tá mé sásta leis an áit bhfuil sé agus ar nóid tá sé sin go chiintach agus tá tá deargarm maidir le sin mar lean daoine déanann siad iirecht le gnó nó cholacht a thosú agus ní éiríonn sé amach chumá ach bhí mé lán sásta agus tá mé lán sásta leis an áit bhfuil sé ach freisin an sin tá tú explain ach cin fáhfuil mé i gaiiríonn is gach lád ar éirí mar an luúan ar an mórt ar an géadaín cad é an sprágad domsa agus what's the point agus ní dearmé sin i mealach anna dúiltocht nó éonúd mar sin ach is smuoine faoi níos mó tá tám seo agam gach lá seachas an tám a bhíon mé i mo chola bíon 6 ó 10 gus tócha agam gach lá so cían 6 rud nó cin rudaí bhfuil mé an déanú leis an am sin an cheartm just a bheith i ggódaí a gobar leanúint ag sa dhéan níos mó agus carúil le níos mó daoine chun Gaeilge ólam an gceartm taitnamh bhaint as ba héal héan agus taitnamh bhaint as cad agam an gceartm just a bheith carúil le daoine an méid is mó gur féidir lom an gceartm níl sam a bheith ag taistal níos mó agus nuair atá mé óg agus nuair atá an seansa go níos mó den dam eiceil an gceartm a bheith ag lurg níos mó éidicis agus ag léomh níos mó leabhar ag féchann tríar níos mó chlór an fáisnéis agus podcréiltí agus tá sé sin simú le cad é an purpose an seo nó cad é an rud is mó mar a rís ribh seo bhí sé gcónaí sa mapdáis domsa bhí sé nuair tá tú ar scóil seo an sproch nó seo an fábhfuil bhain seo an rud céine leis nó scoil an rud céine a chéad nó an darbhlín a bheith a chonaí thar lear agus an áit nua agus an sin an tríú nó thurblín ag buint nó ag ddírasteach níos mór an gló agus má career is dóchagus rudí dhéanamh níos fearr maidir le sin agus níos leis le cad é chéad rud eile agus leis sin simúil dom agus bí mé ag cathúil an am ag spoine faoi sin faoi láthaach sásta freisin ghfuil mé pís le písa figuring that out is tócha agus ag fád amach cín chuí bhfuil mé géirí mo chuid zama a úsáid. So, sin rud freisin ar mén sin le mí nó chonús ach sásta sin agus ghuiil na cheisteanna sin ar mén sin agus ghuiil mé an is tócha improvement agus fiabhsaí dhéanamh ó thaobh sinse. Cad eile seachas ma héal hain agus seachas rudaí ag tarlú a héal hain blioníntaach le haid leanúint agus rís tá mé fearfar bhuaigh tá sam gur méid leirtmhí seo an teachtain scate agus an teachtain ribh sin freisin ar na mailbag editions ach just codeasca míon daoine géisteach le Gaeilge Weekly timpeall an domhan timpeall éireann agus ag seoladh rudí isteach agus
an is rís bulam le duine freisin a bhíon ag éisteacht bulam le duine sa fíorhéal ní go minic mar ní bhíon mé in éan chomhminic sin bhíon mé an seo sa Spáin an chuid smód an bblion ach nar bhualam le duine ag agus tearann siad ó bunim taithna bheas Gaeilge Weekly agus carín silum le mo chud Gaeilge tá sé sin gohéintach agus bhád níos mó daoine ag éisteachta gcomparáid le nuirí le cúnaidé agus muidse an seo I gceann bliana eile ba fiú níos mó daoine. So, fíormhaochas an taceocht an sin agus gach duine a scríomhaisteach an tachtain scate agus freisin just gach duine ag éisteacht I ri na bliana agus tásúlm go mai sibh cearclóir agus mu Jimmythe feadh cúpla seachtain ach nó bhí bortha ba misrás ag tús mBéarla agus lánsásta le gachar ar learnirishonline agus plán eile ag teacht ar nuí ar learnirishonline am líana chuirmid amach an 7-week level up course I mí fiara bhí sé sin mar an rud is mó a rinnemuid riomh ar learnirishonline agus tá mé fearhródú leis sin agus fearsásta gohfuil a lán daoine tar éis sinú sús don chóirsa sin ar learnirishonline.com agus an Monster Irish course chóirsa Gaeilge na mún I ri an tairí níart rudaí hall ar Patreon éisteacht léirí sé gastrú seolna difriúil agus níart rudaí ar Gaeilge Weekly freisin agus ag tudú go mór le landráile sin agus cúpla rud nua a dhéanam maidir le Gaeilge Weekly ag 2026 agus cumála sin an ceol ar dóid bín ceol bar rud an bhór I a héal hain na leitheanta seo agus ní bháin na leitheanta seo go gcónaí rilí so má Spotify raps níl mór an iontas rilí an seo na tharán ar dús I bhar cuaig feeling by the lads so by ceapan beannach gachtain ag éisteacht by aithne agah nó ní gachtain ach go lándaoine by aithne agah ar There She Goes by the lads agus sin gandát an tharán is mó atá ag the lads ón bhliain nídé an nócha ceapan tháinig sé amach cartar an am céine le Italia 90 ach an dara árán is mó nó an trí árán is mó béidir atá ag the lads sin feeling FEELIN agus saraníontacha actually in my top 5 im líana tá sé sin mar an 10 árán in my top 5 a bhí freisin in my top 5 in uirí aon den ag éisteacht nachhfuil is agah cadatá gceist le seo Spotify nar bhíonn tú ag éisteacht ar Spotify gach bliana I mí na nullag tugann siad na statisticí dit céan árán a bhíonn tú ag éisteacht le rit na mlíana agus your most listened to songs agus mar sin just river cuaig bhí sé feeling by the lads iver cahar seo an tain chean ó bhfuil beagadaí nóire orm faoi Green Light le Florida agus Pitbull agus ní bhíon mé géiste le mór an Florida ní bhíon mé géiste le mór an Pitbull ní léon aibhagam a churbe lo ach ní sin de an am chinál ceol ach sin an tarrán aon duine a bhíon ag fécint ar na darts sin an tarrán an sis entrance song a bhíon ag Luke Littler agus sesin ag siúil amach so Arís le Spotify Raptor unwrapped ceapam idir sin an teide le dair ní mé cínta dé go being a chuid mód an harrán your most listened to songs bín siad na harrán a tháinig tuarthú I mBéarla mí fiabhar a beidir mí nullag a nuirí mar ar nóí an sin bí níos má ama agad thonéisteach leis náir an sin agus bhí méid fécant ar an Darts World Championship nullag ar nuirí mar an nóí I gcónaí bín tíarsúil idir an nullag agus an bhliain nua agus bhí sé sin mar perfect timing stócha hon an tarrán sin a chur I my playlist an sin don bhliain nua agus bheith géisteach leis an áran an bhliain ar fad. So ní mé rover ódul faoin gceann sin ach sin cearclóir iver trí This Head I Hold by Electric Guest síbhil am an tarrán sin Amazing by George Michael sin iver dó tháinig mé ar an áran sin I mí bealtaine ceapan nó mí bealtaine ó fiú mí aibran so anhá pounds for pounds really seans má bhfuil sé sin mar iver hain tháinig mé ar an áran sin ó bhád níos luha Civilian by Yoak WYEOAK Civilian sin an tanam atá ar an áran agus tháinig mé ar an ceann sin glór fásnéise le Ronan O'Gara chlór fásnéise ionach actually fiú muna bhfuil mór an simagat sa rugby níl mór an sim agamsa sa rugby ach is chlór fásnéis ionach faoi Ronan O'Gara agus is dóchan chúpla bliain dearnach a bhí ag a rih dóla ar scór agus bfuin mé suirtána bheith sin agus tá árán ionach dar bhean Civilian le Yoak sa chlór fásnéise sin agus tá sé le fáil ar YouTube ní bháin an tarrán ach an chlór fásnéise chomh ma
So, much leis na airsis agus banna cheol agus aráníthe níl mór an surprises an seo. Iver cuaig Wonder Horse, iver cahir de Laz, iver 3 49th an Main, iver dó Fontaines DC, iver hain Oasis. So, gandás féchtain an an fécinn sin agus rá. Sin lad ina féidí in éan agus well istócha tá an ceart acu freisin. Níl mór an really rosimil na ró difriúil an sin im chuid music taste. Podchrailtí iver cuaig iver cathragus a trí bhí siad mar podchrailtí Formula 1, Bring Back V10s, the Race F1 podcast agus freisin 3 Legs 4 Wheels. Iver though, bhí sé the Indosport podcast, tá an Indosport podcast duchreid sem atá einsamad I Gaeilge, máníocht, soccer, rugby is come insights mainstream sports in éan éis leis an Indosport podcast an anhá fra dumsa I bhaid níos fearr ná off the ball. Cigfuil off the ball anhá freisin ach Indosport tá sé anhá thosaí siad thart bliana hin agus deag an ná bíonn siad hús an sin ag mhór na chóirteacha dearthain at the top of the charts in éan na chóirteacha podchrailtí. Seach sé sin iver hain bhí sé Crime World bí mé géisteach le lan rudí Crime World le Nicola Talent agus Céantanna matá Nicola Talent agus Niall Donald agus bíon podchraile iontacha chu fiú like ní mór an sim agam I real crime no true crime bioganín beidir leis na cínehann agus thuis níl sam tá sé simúl níl sam cin fád just tá sé agus bunam taithna bheas éisteacht le sin ach freisin just bíonn sé ionta chun éisteacht leis an bhirte go just ag leabhairt ag sig pléicheocht faoi rudí defriúla go minic ní bhíonn sé níl sam ró chrum nó ró gáíire actually beidir go líntas ar chuoine faoi sin agus go líntas ar chuoine é sin na chostal mar tá sé bunaí ar crime agus chur ach actually ní bhíonn sé có dáíire mar a bheith tú ag sú leis. So sin na podchrailtí agus freisú rud ag an eile tá se go ar an fón an seo. Bhí rud ag an ionach ar Spotify Wrapped I Mlíana maidir leis na líhananta defriúla a bhí mar hampla. Biggest audiobook listening day, September 13th, 2025. Your listening report. The day you let Paul O'Connell narrate the night and your morning by Deireadh Sweeney go rugby fan on a warm near Herve. Ach, just is sam. Tá simam ceapam tá seanna simulation le Paul O'Connell, Ron O'Gara agus na lads sin ón glún sin I rint na náisiís agus is sam na cuimhní atá acu rugby ag an am sin agus na rudí le Munster agus Leinster agus mar sinide agus a gimmert leis na Lions beidir grá mar grá an Lions tuairisúil Mlíana bhí méid smuoine faoi sin nimimi cinnte ach rénas. Overnight you journeyed deep into The Battle by Paul O'Connell, with chapters flowing from late evening through dawn. Nearly 7 hours of uninterrupted audiobook. By morning, you switched gears for a playlist, sprinting through Man I Need 4 times in a row. Stromae and The Verve made cameos, and FIFA 13 Nostalgic closed the night. 410 minutes, one book, your longest audiobook stretch all year. Agus bhí ceann eile an seo freisin. September 24th, 2025, the day you let podcasts run the show from snooker halls to stadiums. From late night Crime World, deep dives to a morning of Indosport, you threaded through snooker legends, rugby tales and football drama, barely pausing for breath. 629 minutes, 7 podcasts, 24 episodes, your most podcast-packed day, outpacing even your annual marathon stats. So bugadína lil sam scanrúil chun fécinn tar na statisticí an so agus fécinn tar méid sama a bhíonn tú a chathú. Ag tá sé ceartleir ar leid le audiobooks agus podchrailtí seans má nar bhím na géisteach leis na rudí sin agus thosa mar hampla géisteach leis an podchraile seo níos seans má ghfuil tú ag déanú rud ag an eile ag an am chéine so níl sé just cosú le fís chléthe nó ag fécinn sé reels ar Instagram nó scéaltaí ar Instagram agus just tá tú ddíirithe isteach ar an rud sin amháin tá tú actually géisteach le rud ag an long form bhfuil beidir educational freisin thugan a rud ag an ráisteit agus tá tú an rud ag an eile a dhéanamh ag an am céine agus sin a rud ionach le audiobooks agus podchrailtí. Sin really. Fan go bhecabit bhfuil éad rodile. An leabhar sfearlam im Mlíana le mé an chimp paradox le Dr. Steve Peters agus honestly ceapam go freidir na mrá gur life-changing book atá ann agus ceapam ba cheart
go in áir be ceart go léana gach duine sa domhain an leabhar sin tá sé duchreidse chun cabhrú leat is tócha tuiscint níos fearr agat maidir leis an gcuí a bhíonn tú ag smaoine faoin saoil agus the reactions agus the chuid mothúcán agus lán rudí agus fiú mna bhfuil sim agus do rudí sin tá sé lecha amach i mbealach anna simplí agus an éasca an tuiscint agus fiú mátá tú géirí airí níos fearr just fiú mátá tú just i géirí níos mó taitnimh a bhainte an saoil nó cabhrúmíochta níos fearr bheith agat i le héal nó fiú dé níos fearr maidir le hobby éigean agus níos mó dul chun chin i dhéanamh agus career progression i dhéanamh nó gnó chrothú nós evers cuma caróí an leabhar sin leat the chimp paradox le Dr. C. Peters anha ar fad cínte gur féid le sin carú go mór leat. Agus ní ceapan rií gur mór an eile ar nó í lán rudaí ó thaobh nuacht im líana ar drochar bhí lá nuacht anna brónach im líana ar nóí do rudí uafásacha ag tarla with Gaza agus sa Palestine buics le dí atá well tá rudí níos fearr inis ag fóstá lán fibre a hall an sin agus ní féidir linn Germany ar an gugu a bhí ag leanúint nó Ucrán agus rúis freisin agus le cúdaé tíomh siad cúpla seachtain beidir written an nullag ba siacán agus ba pístíal acu an sin agus le cúdaé ba níomháin an pístíal an sin ach an ceans Palestine in an marchtáil agus ba sin an leanúint agus in éireann uachtar an nua agin le Catherine Conley báidir leis an sport in éireann curí moithíonn sé le an fadó hin in iscrona All Ireland Finals agus cluichí ceannis i an héireann siú le curí ag fáil an bu an sin sa fel agus tibreoireann le comeback ionach in á churcaig an sin san máíocht ní rá mór an eile siúil ní ra blian ionach ag fear an rugby bhí blian mascíthe ag fear na soccer chreitní sé i mbealach ionach ar éonós leis na búte sin in áin Hungara agus in áin na Portugáile chomh so cíte gur lán rodéile ar siúil agus bhfuil lán rodéile le rá faoi gabhid fé cuaig ach ba sin níos éasca beidir fécinn siar gan cúig bliana de mlíon agus beagnaí níos mó perspective agus hindsight a bheith agin ag fécinn siar ar an mlíon níomháin ó thaobh persante agus céanáis flion a bhí agin ach freisin maidir just leis an nuacht agus rudí timppla da rudí idir náisiúnta agus le cúnaé baim ag fécinn siar agus rá gur éirí rudí níos fearr timppla da mar tá lán a lán droch rudí agus lán contúirt timppla da faoi láthairach is batla mar an bud creile seo dúr isteach ar na rudí níos dearfaí agus rudí níos fearr agus na rudí níos sásta is dócha agus na rudí níos dearfaí a bhíon ar siúil timppla da agus timppla héireann freisin cumha. So sin é don bhlíonn sin é do 2025 agus beim dras an chéad seachtain de bhíanaar agus ar nóí ba episód nó có sa bhreis one or two bonus episodes ag dul amach ar Patreon le haid buil Patreon learnirishonline agus buil le Patreon Gaeilge Weekly chomh más patreon.com/learnirishonline Nula chuna díobh go léir tásúlam go mbuinn sibh taitneamh as an nullag agus go mbeidh beagnaí ná sir agah agus just go mbeidh sibh an é ó thógáil go bog agus ábhlíonn faoi bhaisitíobh go léir chomh má agus freisin i gcódaí ar an bud creile smatlam críoch a chur leis an mlíon le nullag chuna a ghabháil go thuirí ó chuig na daoine éarnacha agus na héarnig timppla da thar lear nach maion an nullag a chéileora le na gláán am lína agus nach mai ras in éireann an nullag seo agus na daoine san Astráil i Canada Sasna an Spáin ba mis ag doráiseach cínte gohfuil éarnig sa Spáin agus ní bhaid siad ag dorás bar hapla timppla da in nachát thulamud an tatan scatir ar an mailbag leis na méid éarnig timppla da agus ní amháin sna háit sinna stereotypicúla cosú le Vancouver agus Sydney agus Melbourne ag freisin Hong Kong agus Krakow agus Buenos Aires agus áitina dhearfriúla so go mbeidh nullag cínta agahse go má fós go mbeidh sibh an taitneamh agus céileora a bhaint as an nullag agus go mbeidh túsínta agah le gábhíle is fé sé. Sinné
Guys, míle buchas as an takeíocht I ri na bliana míle buchas as bheith éisteacht agus baimidirás ag tús gabhils fé sé níl muid an stop a chuir le seo, níl muid an stop a chuir le Gaeilge Weekly agus tá muid an leanúint ráid. Le chuide ba me an Carol níos mó daoine sin leabhar méid cúpla nóid ó hin faoi ok cadatá an aim le seo cadatá an sproch a dá buint le seo beidir níl éon sprochach stócha níos mó éon rud eile sin an rud is mó tá tosaigh géisteach ach seachtain tá tosaigh Carolina agus tá tosaigh Carolina chun sriú ar níos mó daoine timpla dain agus go mbeidh níos mó daoine an Gaeilge ólam nó feabhas a chur ar gcuid Gaeilge I mbealach níos éasca, níos simplí, níos spríúla agus le acmhainní níos fearr. Siad é, guys, míle buchas nula chuna díobh go léir sláán agus bannacht.